بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Aziya Cabanor 24 tarík, 1438, 2017, 21 tarík Eprilor. Onorár zoruri, onoráre zana foredde cíz hudún zanaibálla aigiyé. Onorá buzíyaré nobuzé fán goródde híanor mazé becá becí perecán ói giyói. Tóile onoráre aziya furan cíz hudún yad gorái diyum, ziín onoráttun 24 gónta lagibó. Tóile tokoríle onorá zetará lob faiba, nofóñsedde eçe fóñsai diba, nofúnedde tarare fúnai diba, nozanedde tarare zanai diba, yián tuáñrar uore zimmadari. Kiyá hoilé aziya 4 bosór 11 mac añára zulumor uore zulumot mubtala. Zodi honíke gom ham gorédde óile, hítare keéngorí thaniyaré lamaiyaré óde óde agor dóil borabor goríballa kucíc gorér. Endilla hodún manúic toiyar óiye, buzáiti buzáiti buzé fán gorí baade arebbar nobuzé, mane zane fán gorí baade arebbar nozane fán goríyaré híinor hélaf gorér. Etolla onorá zedún manúic hókkor uore mehénnot gorór, hókkor mazé onorá asón, onorár bekkúnor cúkuriya adai gorír. Ar hodún manúic ziíne hókkor uore asé fán goríyaré, hókkor ham gorédde tarare disturb goríyaré, hamottí lama féliyaré, óde óde bekkúnor borabor gorí félibálla kucíc gorédde híinoré onorá siní faribá buli acá gorí. Tóile añí onoráre yián hoiyúm, 30 Jun, 30 Jun hoódiba ki? 30 Jun haré hoódi, kiyólla hoódi 30 Jun hoódiba? Añáráre de 1942 mazé yó maijjíl. Tóile yar baade 1942 lóti 30 Junor dormiyanor mazé 28 bar añáráre maijjé. Iín añárattú ekko dóu kiyá yad nái. Yar baade 30 Jun aiccé. 30 Junoré keéngorí yad gorá forer hoilé, añárattún hár ciz fára zagói. Añára bezomir boni giyói de tolla. Añárattú honó zulum, honó hók, honó da asé, giya yad no táke. Eéngorí Moge, Bormaye eéngorí añárar uore zulum gorédde kiyólla, híyan añára yad no goríyaré, añára ek báiyoré ek báiye keéngorí komzur goríyum, yíanor uore añára dóri táki. Mane de, aziyó añára tabbegiri gorír, aziyó añára dalali gorír. 4 bosór 11 mac lagatar suppa gái no faribá mar de yó, añára óde óde tabbegiri adde, dalalir mazé dóri táki goi, kiyólla badda, eén kiyá gorír añára? Tóile tolla añí onoráre yián hoiyúm de, onorá bekkúnottún, zon zonottún, zetará tabbe asó, zetará dalal asó, etaráttún yián buzí fara foribó de, añára gorídde yián becá bicí hóraf ham. Ze koumor rait aiyón accíl, ze koumor rait faa foittó, ze koumor hók zominot táa foittó, hé hókottún añára aziya eddúr dure foóñici giyói de. Kiyólla hoilé, óde óde Ruáingar fuainde, Ruáingar dalal ókkole, Ruáingar cobab ókkole, híinor mazé óitarare zanadde hétolla. Mane ze, añárar hóbor tará fa keéne? Añárar ham tará zane keéne? Tóile añár góror táki, añár fuainde dalali gorédde híin hone sóoler? Hóde bái bondúye sóoli féler, egara gucthíye sóoli féler. Hóde bicí bála manúic. Hóde tabbe bicí bála manúic. Hóde te hókumot loi hóde dhil táke de, hóde añáráre hóde kená gorí hóde aman dibálla, cánti dibálla. Buzí faillám. Hókumotor loi dhil tákiyaré tuáñráre cánti dibálla, aman dibálla. Híyar baade hókumotoré añár hotá hoibálla toóno tará no hoóballa tuáñra. Añárar loi de hókumotor loi añárar hotá hoiyaré, añárar gorib gondháre, añárar murubbi ókkolore, añárar yut ókkolore, añárar de asé, bála qualified manúic asé de íinoré baijjai dóijjai aré ziyólor dhalodde, kunári lodde, mane, hétararé mariyaré rasta rasta félai didde, íin goríballa te taré no hoibálla. Te gom táko. Tóile tolla, onorá ze tabbe adde dalaloré, ze gom nam diyon, híyan kiyór duara diyon de onora? Añára zulum gorí diyon de no ze. Tóile etolla añí onorare yián hoiyum de, 30 Jun hoó de íba. 30 Jun hoó de íba, e añárattún engorí yad raká foribó de, kengorí hoilé, zibá añárar gaar modé gaat zor uçíle, gaat modé biyaram óile, zendilla yad táke, héndilla gorí yad raká foribó. Kiyá hoilé, e dalalat de tabbe iíne maijjé de iínore marar dóil no lage tarattún, zulum goijjé de iínore zulumor dóil no lage. Te hái farer, te loi farer, tar biçi fuaindóre soli farer. Ar un fuain sáin no, ar un manúic no, húde tái ezzon zinda táile óibo. Etolla 30 Junore zodi onora fora felodde óile, 30 Junore zodi onora yad no gorodde óile, ei tabbe adde dalalor zindigi, zindigi óibo, baki am manúic, am Ruáingga zin asé, inor zindigi honodin zindigi ói no faribó. Etolla onorattún 30 Junore hámukaiya yad rakón zoruri. Hondilla gorí, zen niki tuáñrar gaar modé lou sole, endilla gorí 30 Junor namó sola foribó. Toi baade tuáñra Arkanor zominor hókore usol gorí faribá. Arkanor zominor hók tuáñrare dibó. Arkanor zominor modé tuáñra abadul abad tái faribá, Islam nafez goron goríyare baade. Mane, etolla 30 Jun koribor modé foóñice goi. Onora zibá zeçé asón, zeçé giyón, zeçé asón, eçé ekzon táile onora 30 Junore honodin no foraiban. 30 Junore hámukaiya yad goríyare, no zanedde tarare zanai diban, no fúnedde tarare fúnai diban. Mane kiyá hoilé, añárare 1942 loti 2012 foijjonto 28 bar maijjé de. Ín añárattú fora giyé goi. Aziya 30 Jun ibáre endilla mehénnot gorí onorar monti anonor moksod ekkán. Kiyán hén hoilé, kiyamot foijjonto Mog adde Bormare dusti no buzón, ducmon buzón, ítara añárar Islam hótom goijjé, añárar maa boinor izzot loi kélaiyé, añárar zominottún añárare bedohól goijjé, etolla 30 Junore hámukaiya tuáñrattú yad raká foribó. Tóile dusra hotá óiye de yián, ó dabbe adde dalali goródde manúic. Borma gormente fura duniyaiye honor baade yó ki hoódde? Tuáñra añára gorídde hínor modé sáñt do gái. Añára gorídde hínore ham buli hoi ham goró gái. Lekin no. Hín hone gorédde? Añárar tabbe adde dalale gorédde. Kiyólla fáile uggúa boolor tole loi boói roiyó de? Borma gorment loiyaré, Mog loiyaré boibálla tuáñra? Há? Ze Arkanor Rohingya Salvation Army ye challenge diye, Arkanor zominottún, Arkanor maiyafuain de fuain, tóile éçe bútore tuáñrar tin abar tarár loi boiyaré hol gora forer. Ítara challenge di faijjé de manúic, ine boi no faribó ze? Faribó né? Ítara zendilla challenge di faijjé, endilla boiyó faribó ze. Ítarattú capacity yián asé, takot yián asé, ítarattú manúic ín asé boibálla. Éçe bútore tuñí kiyá tabbe adde dalale de asé, fáile uggúa loi boi roiyó de. Borma gormente ki hoiyé de yián uddá buzí no fare de uggúa manúic tuñí. Borma gormente hoódde NVC card logái, smart card logái, añára hoóidde yián goró gái yián hoiyé de. Ói Bormar bútore zetará dalali gorór, Alekinore dana dibálla kucíc gorór, Alekinor sáb át dóla táibálla kucíc gorór, ítarare mana gorí didde. Tuáñra Borma gormentor loi boiyaré Alekinor zodi tuáñra beizzuti goródde óile, tuáñrar nosol ba nosol uddúa koume zinda táito no dibó, yián yad rakíba tuáñra. Mane, etolla hoóidde, tabbe adde dalali eri di felon, tuáñr takot estemal goríyaré, ar Húdar hókum estemal goríyaré, Huzur sallallahu alaihi wasallamor torikare estemal gorí, tuáñra hókore usol goríbálla kucíc goró. Dalali edde tabbegiri goríyaré hók no fa de yián demakor mazé fit gorí felon. One ze, tóile etolla mana gorí diya za de Arkanor zominor maincóre, zetará tabbe adde dalali gorór, honodin tuáñra kamiyab ói no faribá. Hín ar yut ókkole tuáñrattún hísab kitab loi felibó. One, híyar baade Arkanor bútore zin 13 lak manúic asó, inore yián hoiyum de. Alekinor manúic zin Arkanor zominor mazé fura bekkún Rohingya zon zon Alekin boni zaibagói, Arkan Rohingya Salvation Army boni zaibagói. Yar baade ek báiyore ek báiye basaiba, ek báiyore ek báiye naháiyore hábaiba, ek báiyore ek báiye rasta daháiba, ek báiyore ek báiye modot goríba. Mane, yián óilde añárar sobse takatwar ham. Yar baade hodún maincé hoór, hoóde Háfez Solime hoóde Bormare hoóde, dalali gorédde hoóde. Moloi sáb ze, macállah, Allah tuáñre dari dari diyé dé. Dhoóñr uggúa Allama Dahéri sábor dóilla lager. Mane, hé dari gínoré kodor goró na tuñí homse hom. Edún biyadofi fonná foranor baade Islam loi biyadofi goródde tuñí, din loi biyadofi goródde, Allar hókum loi biyadofi goródde. Astagfirullah, astagfirullah. Allaye tuáñrare hedayot gorouk. Há? Añára Bormar fuain, Arkanor zominor fuain, Rohingyar mai biyai de fuain. Añárar thíkana Bangladec no, añárar thíkana India no, añárar thíkana Thailand no, añárar thíkana Malaysia no, añárar thíkana Pakistan no. Añárar thíkana Arkanor zomin, añára Arkanor zominot táiyore challenge gorídde. Sur no, gidar no boniba, bahádur bono. Mane, feroftari no goríba. Moloi sáb ze onore mana gorí diya zar. Tuñí añár fise, hoóde, añí hoóde bicí diri ór, hoóde manúic ibáre saidde. Há? Tuñí añár fise huzur hoiyaré accíla de ze ustad. Ende no ze. Mane, zedún manúic social mediar modde golot solot estemal gorór, ín bekkún añár ejlasot, añár kelasot boiyaré cíkka de manúic, tuáñrar barabor, demagor barabor no de tolla. Tuáñra ziyán sór yían no fór de tolla. Tuáñrattú ziyán rasta ektiyar gorá foittó, rasta yían banai no fare de tolla. Aziya Alekin háraf ói giyói de né? Arkan Rohingya Salvation háraf ói giyói de né? Añára challenge hondilla di de? Arkanor murar bútottún, Arkanor zominottú di de. Héçe hoódde, hoóde Bormar hoóde, tui hoóde, dahái didde hoóde, Bormar dalali gorédde. Dalal tui né, añí só na. Moloi sáb ze, tui Islami talim hásil goijjó de, inor kodor goró tui. Islamor dalal no boniba. Mane, tuáñr dóil moloi sáb, Háfez Solimor ate hañsé dui sair kuri házar no táibo né ze? Tui hon moloi sábor moloi sáb ze abar? Há? Ki hoóddin? Alekinor nam loibar agottún, Arkan Rohingya Salvationor nam loibar agottún, uzu banai táikko one, onore mana gorí diya zar. Mane, tuáñr dóil federa manúic, Islam fori baade Islamor kanun bángodde manúic, inore añára kodor no gorí. Mane, tóile onora zin Arkan Rohingya Salvation Armyr sombonde tazkara gorór, bon gorí diba lon. Añára Arkanor zominor modde así, Arkanor zominot táikkum, Arkanor zominor modde mariyaré moriyum. Allaye ziyán faisala goijjé yían, añára incállah yíanor modde añára dóri tákiyum. Yían añárar erada asé. One, yían onorare challenge di hoó zadde. Zedún Rohingyar mai biyai de fuain, tabbe adde dalali gorór koumor dase zalalotir modde dase sáñt dór, inore mana gorí diya zar. Mane, ar hodún manúic asé eçé, hotá añára de dalal. Hono mikká zente rasta no far, hodde te maincór hotá óile añárar. Ói, Háfez Solim hoó diba, Aziya Solim no diba. 4 bosór 11 mac ói giyé. Asé né takot? Héçe, héçe dola mari hono faida nai. Hók hotá zodi tuáñr bafe tuáñre cíkai de óile, tuáñr Islame, tuáñr dine tuáñre cíkai de óile, aiyó boiyó gái. Eçe bútore abar Háfez Solimore na, muntu diyaré, ekinore adde Arkan Rohingya Salvationore gail no diba. Mane, yían mana gorí diya za. Tóile sóon onora, GRC, GRC, koumor namor modde foicá tuliyaré, koumor namot duniyar muntun develop óiyaré, foicá hodún aniyaré ehón bilaiye sólo fana óiye. Tara foicá ín hono mikká sóli no farer. Sur ókkol, dalal ókkol, sóon onora. Mane, Turkiyar modde ziba fua dara fori giyé goi, híba Rohingyar fua. Mane, zettór manúic no, héttor foicá zodi te niyaladde óile, manúic íba to hámuke sáza háiye foribó. Hín hár thiañ? Rohingyar thiañ. Tóile tolla hoóidde, zin GRC r sáñt diyaré koumoré zulumor modde mubtala gorí diyon, Koumor namor mazé ítara zedún dalali edde hírafíri gorér. Yar age Bangladecor mazé tinnúa manúic dóra foijjíl, miliyon miliyon thiañ hóros gorí manúic niyala foijjé tarattún. Kiyá? Sura thiañ, koumor thiañ, zalla aiccé tare no de de tolla. Koumottún basi táa foredde tolla, e tarattún iba ere hodún, ore hodún, luwaiti luwaiti giyé zomin dekó de añárar no. Etolla tara dóra fori zargói. Allar mairor mazé awaz nai de, GRC r zimmadar ókkolore hoóidde. Allar mairot awaz nai. Basibálla kucíc no goríban. One zar zar hók tare tare di felon. Ekkán naçiba, doccán kúlibo. One, incáallah, summa incáallah, koumor hók koumore loiyaré di zaiyum de, incáallah. Hayate zodi berai no fari de óile, aiyédde nosol añárar generation ine kamel gorí dibo tuáñrare. One, Háfez Solime fura koumor zehen fresh gorí felaiyé. Ere bútore duwa fañs manúic zodi dalala de tabbe táki giyé de óileyo, ín koume thík gorí felaibo. One, etolla GRC r zimmadar ókkolore, ARU r dalal ókkolore yián hoó zadde, tuáñra koumore ar dúka dibálla kucíc no goríba. One, sóon onora, Kular Bir, Kular Bir hoó de yiánor mazé beca beci dhoóñr dhoóñr alem ókkol guzoijjé, zibá Molana Thánda sáb aiccé. Aziya GRC r maincór dara, añárar namar de lesti bekkún ere moujud asé. Onorare añí enzar didde. Kular Bilor mazé ze GRC r maincór dara, ze dase ere lagalagi tabbegiri, maincólla dase háras zadde hín, gorib gondhar átor mazé foóñsi no farer, hín onora bon gorí felan fouran. Noóile tuáñrare duniyar satellite or muúntu aní, tuáñrare zobordos beizzuti gorá zaibo. Híyar baade koumor noya youth generation ókkole tuáñrare borpur saza diba laibo. Yián tuáñra yad rakíba. Kular Bilor zedún dalal adde tabbe asó, GRC r nam diyaré Kular Bilor mazé zin tabbegiri adde dalali gorór, héçe bútore adde baáre manúic banaiyaré inore enzar diya giyé, onora bekkún zin dalal adde tabbe asó, saiyó gom manúic no, inore hoó zadde, farar mazé dalali adde tabbegiri gorá eri di felon. Mane ze, ar yar baade Arkanor bútore zedún manúic asé, inore yián hoó zadde, ze tará tabbe adde dalali gorér, e tará tuáñra suge suge saiyaré yad rakíba. Taráre koumottún Kuran adde hádis motabe zendilla saza diya foré, endilla di felaibo incáallah. Honikore basa no zaibo, zibá zodi Háfez Solimullar fua óiye de óile, Háfez Solimullar húde óiye de óile, añár dara zodi koumor cis nuksan óiye de óile, ín incáallah añí nize húde saza loibálla toiyar así. Mane, etolla hoóidde, koumore ar zulum goríbálla honike kucíc no goríba. Koumor hók koumore loito don, koumor hók koumore sinto don, koumor hók koume zani faro. One dalal adde tabbegiri goródde inore hoó zadde, ín no goríbar. Yar baade zedún manúic lidar boniyaré, siyasotdan boni baáre duñriyaré, Borma gormentor delegation loiyaré boibálla, arzu adde tamanna loi loiyaré fail loi loi, siyasotdan ókkole zin eçé baáre entezar gorór, entezar hótom gorí felon. Ín no goijjó ar. Añárar Arkan Army, Rohingya, Arkan Army Salvation ottún manúic ín asé. Tuáñra honike Rohingya Borma gorment loi milibálla kucíc no goríban. Ze tará ham gorér, ze tará ham, ze tará janar de ma, thaim, kofon bandiyaré, ze tará ham goríbálla laimmé, zar ham tará fura goríbo. Ze tará demand dibaijjé, e tará furaiyó gorí zane. Eçe bútore tuáñr dóil tabbe adde dalal lidar honodin arátti no laibo ze. Mane? Tóile ar uggúa, WhatsApp or mazé takriban 1.5 gónta, 3 minit foijjonto, 100 minit, 100 minit, 100 minit ói baade aró 22 sekend ne 23 sekend, uggúa kilif, kilif unor mazé hotá hoiyé. Moloi sáb ze onora zin, Arkan Rohingya Salvation or sombonde ziyán onora tazkara gorór, ín onorattú gorá no foribó ze. Urdur mazé uggúa ceer asé zattún, ceer uggúa yad aiccé. جو گونگا لنگڑا ہوتے ہیں، اس کو گولی مار دیا جاتا ہے۔ Mane, tóile onora zin 1 gónta foijjonto, 1.5 gónta foijjonto tazkara goijjón. Daktor sáb buli óiyaré, Abu ki nam ek hotá hoiló. Onoráre hoó zadde ze, ziín añárar furan lidar asé, zarattú ham ziín gorón accíl, tarár dara ziín faida faa foijjé faiyé, koume ziín nuksan faa foijjé óiye. Walekin ítararé tuáñra muúntu aní ar bar zolil goríballa kucíc no goríban. Onorá ham goróiya né, aiyón, ham goró gái filot. Eçé WhatsApp order de, social media modde matiyaré honó ham no óibo ze. One, añára bekkúnore dawot di, zedún party asé, zedún group bat asé, zedún koumor lidar kualar, zedún koumor zimmadar kualar bekkúnore dawot diya giyé ze. Lekin onorá óiya honíkka nái. Mogor Arkan Rohingya Salvation Army re bana thukibálla, ítarar uore mozahamot goríbálla, ítarare golot hoibálla, tuáñrattú thaim ín asé de niki ze? Urdur mazé zibá ceer foijjí aññí, guñça zibá lengó zagói íba honó ham no dibar guli mari felon. Yá yó añárar lidar adde siyasotdan ziín age guzori giyé goi, ítarar dara honó ham no. Ítarare tagawut di felon, ítarare boó gorai felon, ítarar mocuwara loi añára ham goijjúm en hoddé no de hotá. Impossible ói no fare. Kiyá? Ítarar zedún baidata accíl, zedún tarar program accíl, bekkún golot. Étolla añárar ham ói no fare de. Aziya ziín añárar noya generation, noya youth ókkole ze hamman cúru goijjé, yían añárattú zorurot de, Arkan zorurot no ze. Mane, tóile zendilla añára Arkanor zominot táiyore challenge di, héndilla añára Arkanor zominot táiyore hók loiyore, incáallah, Allar zator fokor gorí hoidde tuáñrare deháiyum añára. Mane, tóile er bútore ar onorá challenge no diban. Onorá honó golot estemal no goríban. Zedún Ruáingar army ókkol asé, zedún Ruáingar sipahi ókkol asé, bekkúnore dawot diya zar. Onorá aiyó ham goró goi. Zedún ere bútore sordar ókkol asó, lidar ókkol asó, ín bekkúnore dawot diya giyé, ham goró aiyó. Bana gaga Arkan Rohingya Salvation Armyr hók no, fura 40 lakor hók. Zar zar hók tate logai, onoráre yián ageyó hoiyí, ehóno hoóir, háilló hoiyúm. Ere bútore honíkor fise honíke fin no maribá. Mane, tóile tolla hoóidde onoráre, onorá ziín social mediar modde golot solot boyan diyaré, ziínor modde giya gorór, ín tuáñra nizor nuksan goródde, nizoré nize zolil goródde, nizoré nize hóraf de yián, dalal de yián, tabbe de yiánor forisoy dódde, yián honó Arkan Rohingya Salvationor honódin nuksan gorí no faribá tuáñra. Héen thaijjó niki? Tuáñra Arkanor zominor thekadar ókkol, ar un Arkanor zominor modde tágoiya ókkol héen thaijjó no honó. Tuñí zeén Arkanor zominor thekadar kuwalor, 40 lak bekkún Arkanor zominor thekadar. Ziíne ham gorér, ham goríbo, incáallah hamor modde jari tákibo. Ínore sáat diya foille don, sáat di faille don, sáat diyó no farodde óile, diyó no farodde óile tuáñr torfottún hétarar fise fin no maribá. Mane ze, eçe ziín goille, eçe gosso kélai de goille de no ze. Eçe ziín moujud asé, ín gosso kélaibolla moujud asé de no ze. Ham goríbolla moujud asé de ze eçe bútore. Mane, eçe bútore samcagiri gorí, galali gorí, honnúa ni manúic, aiyó tuáñra lidar loi. Honnúa asíba lidar, sai fariyum ni? Tuáñrar ín goto hafta to hoiyé. Tuáñrar ziín sur lidar ókkol asé, dalal ókkol, ínor hon, Háfez Solim asé zinda, aiyó. Enne, Ruáingattún maron adde moron sára honódin zominor hók no faibo, honódin zomin no faiba. Yián lekí rakó goi. Yar baade zibá Akwame Muttahedar law asé, lawr bútore gorédde ham, terrorist honódin banai no faribó. Ze duwá báiye discuss goijjé telefonor mazé 100 minit foijjonto. Ítara hoódde, ítarare hoódde terrorist hoibi, honnúa ibá hoibálla. Há? Añár góror mazé aññí beça Bangladecót táitam buli añára terrorist hoi faittó de ze. Mane, moloi sábe hoibo hoóde, ibá hoóde Arkanor bútore asé buli hoór, hoóre táikke hoitam, Bangladecór luwari hoitam né? Añára to luwai no táki, añára beçain zominor bútotte ham gorí giyum de. Moloi sáb ze gal sómoli felo goi. Mane, tuáñr dol moloi sáb 10-20 házar Háfez Solimor ate hañse duñredde asé ze. Mane, ekzon duizon no zaiyó. Moloi sáb, elómoré kodor gorón, dinoré hefazot gorón, galoré sóolon tuñí. Etolla añí onoráre yián hoiyúm, añára honíkiye honíkor ducmon no, añára Ruáingga Ruáinggar ducmon no, añára ek báiyoré ek báiye basaiyúm, ek báiyoré ek báiye hámaiyúm, ek báiyoré ek báiye rasta deháiyum. Tóile añára kamiyab óiyum de. Etolla añí onorá bekkúnore dawot diyí de, onorá bekkún Arkan Ruáingga Salvation Army boniba buli añí acá gorír, Al Yakin boniba buli acá gorír, añí eddúror mazé rakír. Añí Ruáingga, añár zomin Arkan, añí Ruáingga, añár zomin Arkan, añí Ruáingga, añár zomin Arkan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillah.